Давай. Ассаламу алейкум, гьуьрметлу рикӀиз хуш тир ватанэгьлияр. Къе чун атанва Нижневартовский шегьердиз. Къе чна Аллагьдин куьмекдалди, лезги халкьдин куьмекдалди цӀийи хизан туькӀуьрзава. И цӀийи хизандиз, я Аллагь, бахтар гуй, чпиз ирид къвани хатӀ хьтин руш хьана чи вилериз акуй. За гьамиша лугьузвайди я, зи и Ханты-Мансийский автономный округдиз чилел гзаф акьуллу, регьимлу, игитлу, сабурлу лезги халкь авайди. Гьелбетда, чун ихьтин кӀвалахрал физва, ихьтин вокально-инструментальный ансамбль «Кавказ», город Сургутда атана. Гьамиша чун шад рекьел хьуй, чандин сагъвал хьуй, рикӀин шадвал хьуй. Генани и чи ийизвай кӀвалахар лезги халкь, миллет паталди ийизвайди. Гьуьрметлу играми лезгияр, Ханты-Мансийский автономный округдин чилел яшамиш жезва, Тюмендин чилел яшамиш жезва. Пака сесер гузва. Чибур угудзавач, чибур саникни кутазвач, гумир садазни. Единственный тӀалабун ава Тюмендин чилел Чигали Алимов лугьудай игит хва физва депутатвилиз. ЖедатӀа, вири къарагъна Тюмендин чилел жуванбур. Атана сесер це а гададиз, куьмек це гьа гададиз. Чигали Алимов игит хва я, председатель Лезгинской национальной культурной автономии города Тюмени, Тюменской области. ГьакӀ хьайила язва тренер, хъсан футболист, игит хва, гьахьтин игит рухваяр вилик ракъурна кӀанзава. Гьахьтин тӀалабун ава, чан жуванбур. Кьилел авайла чилелни чун. Зун куь паталди рахазвайди, куь аялар паталди рахазвайди. Квез Аллагьди бахтар гуй, рикӀе авай мурадрив агакьуй. Дуьнья ислягь хьуй, пачагьар регьимлу хьуй. Сагърай лезгияр!